2021 hk'awꞈ March ha pa awˇ nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, vaꞈ nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 16. Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 16. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a biˇ cawˬ ve Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, nawˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ. Chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ, k'a muiˬ hkawˇ leh co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve k'a muiˬ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ htaꞈ maˍ daꞈ leh shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ-oꞈ. Nawˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Awˬ bon cawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw daꞈ-oꞈ. Teˇ nyi le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, zuhꞈ tu la ve awˬ yanˇ te leh zuhꞈ muiˉ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ kaˬ lo tawˇ g'a yaw chehˇ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaw ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ chi awˬ bon cawˬ ve kaꞈ cawˬ ve hk'e, awˬ bon maˇ cawˬ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve law. Chi pa taw awˬ bon cawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui yaw leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ g'a tuˬ, awˬ bon cawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ leh yaw puiˉ ve teˇ ceuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Awˬ bon cawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui yaw chehˇ htaˇ, Kaˇlaˇ hpu ve liꞈ mehˆ ngaˇ mehˆ paˇ taˍ leh, awˬ bon cawˬ ve tawˇ hkawˇ g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, I am proud of you. မင်းအတွက် ငါဂုဏ်ယူပါတယ်။ Nawˬ awˬ pon, nawˬ hpehꞈ ve, nawˬ g'a ve, nawˬ geh teˇ geh ngaˬ kaꞈ nyi ma sha leh ha lehˬ jaˇ mehˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ. Chi awˬ liꞈ mehˆ ngaˇ mehˆ cawˬ leh awˬ bon cawˬ jaˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Liꞈ mehˆ awˇ mehˆ cawˬ leh awˬ bon cawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw leh, What is your opinion? Nawˬ hk'aˬ hk'e te nyi mawˬ le? Nawˬ nyi mawˬ kuiˬ hk'aˬ hk'e cawˬ le? A ciˉ k'oˆ a neˬ, shu htaꞈ shu geh dawˇ hk'aˇ lawˬ leh ca k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ bon cawˬ jaˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Liꞈ mehˆ shehˆ mehˆ cawˬ leh a yeˇ cawˬ jaˇ ve tawˇ hkawˇ chi, If you please, if you please, awˬ bon te leh nawˬ te laˇ g'a k'o, awˬ bon te leh nawˬ ga laˇ g'a k'o, awˬ bon te leh nawˬ teˇ ceuˬ ceuˬ te laˇ g'a k'o, awˬ bon te leh te laˇ g'a k'o, k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi g'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve naˍ paw hk'awꞈ na sha jaˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Liꞈ mehˆ nyiˇ mehˆ cawˬ leh, shu ve naˍ paw hk'awꞈ na sha leh awˬ bon cawˬ ve tawˇ hkawˇ chi, Thank you, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Tawˇ hkawˇ chi shu ve naˍ paw hk'awꞈ na sha ve, liꞈ mehˆ teˇ mehˆ teˇ cawˬ leh na sha leh awˬ bon cawˬ ve tawˇ hkawˇ, we, ngaˬ hui teˇ hpaˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Liꞈ mehˆ teˇ mehˆ teˇ cawˬ leh awˬ bon a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve tawˇ hkawˇ chi, ngaˬ, ngaˬ, aˬ htoꞈ ma kaꞈ ngaˬ, puiˉ a ngaˬ, shi a ngaˬ, chi a ngaˬ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi, chaw htaˇ chaw yaˇ chaw chaw caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon maˇ cawˬ leh a yeˇ maˇ cawˬ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ te leh mvuhˇ hk'a peu-eˬ tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui chaw yaˇ chaw chaw caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve daꞈ jaˇ ve caˉ daꞈ k'aw daꞈ laˇ ve media hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. K'o tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yaw ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve ha tehˍ chi a yeˇ uiˍ jaˇ law. Tawˇ hkawˇ k'oˆ laˇ k'o ha tehˍ tiˉ k'oˆ ve law. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 1 te 12 awˬ hk'aw lo kaꞈ ha tehˍ ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ha tehˍ lehˬ aˬ miˍ hk'e hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, toꞈ baˬ tcuh la ve k'oˆ gaˇ ve naˉ te luˬ la ve, mvuhˇ naˆ hoꞈ lehˬ ha tehˍ htaꞈ aˬ miˍ chi tuˉ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve. K'o, ngaˬ hui ve ha tehˍ chi tehꞈ ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui ve ha tehˍ chi htaꞈ k'awꞈ cuˇ a leh G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha te hpanˍ ve chaw kaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ hkeu ve yoˬ, k'awꞈ deˇ ve yoˬ, k'awꞈ hkanˍ ve yoˬ k'oˆ ve. K'o iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw ceh tiˉ mehˬ ve iˉ kaˆ kaꞈ hk'anˇ ve iˉ kaˆ kaꞈ teˇ geh tawˆ la g'a laˇ? Maˇ tawˆ la g'a. Chi pa taw nawˬ hui tawˇ yaw ve shaˍ tiꞈ te-oˬ. Awˬ bon maˇ cawˬ ve tawˇ maˇ yaw tuˬ, Yaˍkoˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw, awˬ bon cawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui yaw ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ law le awˬ bon cawˬ ve, yaꞈ sheh Kaˇlaˇ hpu liꞈ mehˆ ngaˇ mehˆ cawˬ ve, awˇ mehˆ cawˬ ve, shehˆ mehˆ cawˬ ve, nyiˇ mehˆ cawˬ ve, teˇ mehˆ cawˬ ve teˇ hpaˍ chaw, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ te leh shu htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve yaw piˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ ve 3:16 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a biˇ cawˬ ve Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ lehˬ nawˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ leh yaw chehˇ piˇ-oˆ ceˇ. Chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ, k'a muiˬ hkawˇ leh co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve k'a muiˬ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ htaꞈ maˍ daꞈ leh shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ-oꞈ. Nawˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve k'a muiˬ, G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh chehˇ k'oˆ gaˇ ve, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a biˇ cawˬ ve Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la htaˇ, ngaˬ hui mawꞈ k'aw hk'aw tawˆ la tuˬ ve tawˇ hkawˇ cawˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ. Liꞈ hkawˇ k'a ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve k'a muiˬ hkawˇ teˇ hpaˍ k'a leh teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'e le teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ 53 awˬ taw 23 awˬ hk'aw lo, ngaˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ g'a ve tanˇ tuˬ lehˬ, chiˇ mvuh hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw hk'aw tawˆ la ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ chaw chiˇ mvuh hkawˇ, shu htaꞈ chiˇ mvuh hkawˇ oꞈ piˇ hkawˇ maˇ heˆ mehˍ le. Shu htaꞈ oꞈ ve awˬ hkawˇ maˇ heˆ. Chiˇ mvuh ve awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw hk'aw teˇ nyi le yaw daꞈ tuˬ loˍ ve hk'e le. Co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve k'a muiˬ hkawˇ ceh, yaꞈ nyi awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve k'a muiˬ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'a leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ ha lehˬ daꞈ chehˇ ve, g'uiˬ daꞈ chehˇ ve, le KTV karaoke teˇ hpaˍ k'a ve k'oˆ ve chaw le, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve k'a muiˬ hkawˇ teˇ hpaˍ k'a chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ bon yehˬ hk'aw k'a ve, k'a muiˬ liꞈ k'a ve, hkawˇ yehˬ k'a ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve k'a muiˬ hkawˇ teˇ hpaˍ chaw, naˍ paw htaꞈ kaꞈ na sha piˇ ve hk'e nyi ma htaꞈ kaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la piˇ ve pa taw, co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve tawˇ hkawˇ k'a muiˬ hkawˇ yaw daꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ leh, co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve k'a muiˬ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ yaw g'a ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui tawˇ yaw a yoˬ te k'o, ha keu leh shehˆ maˬ te leh hkuiˉ baˬ sheˍ htaˇ yaw tehꞈ k'oˆ ve, cuˇ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ k'oˆ ve. Hk'aˬ hk'e ve ha keu lehˉ le k'oˆ k'o, teˇ maˬ g'a keu hkuiˉ tuˬ ve a, nawˬ yaw tuˬ ve tawˇ hkawˇ chi a, nawˬ awˬ to kaˇ ve laˇ? Shu teˇ caˇ meuˇ caˇ ha caˇ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ laˇ? Nawˬ awˬ to kaˇ ve kaꞈ maˇ heˆ, meuˇ caˇ ha caˇ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ k'o, taˇ yaw. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ ha keu lehˉ a, nawˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi cawˇ laˇ? Maˇ cawˇ laˇ? Daꞈ ve sha taˇ laˇ, maˇ daꞈ ve sha taˇ laˇ? Daꞈ kaꞈ maˇ daꞈ, cawˇ kaꞈ maˇ cawˇ k'o, g'a kaˇ kaꞈ taˇ k'oˆ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'awꞈ hkuiˉ tuˬ ve ha keu lehˉ chi a, nawˬ k'awꞈ yaw leh oˇ g'a kaˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ nyi ma sha leh awˬ bon cawˬ tuˬ laˇ? Awˬ bon maˇ cawˬ laˇ? Yawˇ kaꞈ nyi ma maˇ sha leh, yawˇ kaꞈ yawˇ awˬ pon kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ leh beuꞈ tuˬ hpehꞈ ve k'o, nawˬ ve yaw tuˬ ve tawˇ hkawˇ chi taˇ yaw loˬ. Nawˬ awˬ to kaˇ ve kaꞈ maˇ heˆ, cawˇ kaꞈ maˇ cawˇ, g'a kaˇ ve chaw awˬ pon kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ ve htaꞈ teˇ nyi le g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ yaw baˬ k'o, hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai tuˬ le? Maˇ heˆ heˆ ve tiˉ g'aˇ hteꞈ biˇ k'ai tuˬ ve yoˬ. Tawˇ peh jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ, yehˬ paˇ yehˬ keu k'aw ve chaw teˇ g'aˇ ve awˬ lawn maˇ heˆ maˇ heˆ teˇ g'aˇ hteꞈ k'oˆ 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 leh awˬ leh meuˇ yawˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi maˇ cawˇ ve tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ venˇbaˆ ca lawˬ hpehˇ tuˬ bon yehˬ lo k'ai leh, saˍ laꞈ lonˉ geh ca lawˬ hkawehˇ ve, Saˍ laꞈ lonˉ, ngaˬ yehˬ tcuhˉ k'aw ve chaw teˇ g'aˇ awˬ lawn ngaˬ k'oˆ ve k'oˆ maˇ jaˇ-oˬ, ngaˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi maˇ cawˇ ve pa taw, hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ te tuˬ le k'o, saˍ laꞈ lonˉ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Oˇ hk'e k'o, oˇ tcuh hk'aw lo uˉ geh teˇ maˬ ca vuiˬ vuiˬ laˇ g'a, vuiˬ laˇ awˬ k'o, uˉ geh shawˆ hpeꞈ leh shaˍ laˇ duˬ hk'e te yuˬ baˬ, hk'e te yuˬ baˬ leh k'awꞈ laꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Saˍ laꞈ lonˉ-oˬ, ngaˬ uˉ geh vuiˬ leh uˉ geh hk'aw ve shaˍ laˇ duˬ teˇ hpaˍ hk'e te yuˬ baˬ leh aˉ hk'aw k'awꞈ laˇ-oˬ k'oˆ ve ceˇ. Hk'e te saˍ laꞈ lonˉ htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ piˇ le k'o, oˇ hk'e k'o, nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ k'ehˆ. Aˉ nyi htaˇ nawˬ g'awˆ baˬ ve shaˍ laˇ duˬ teˇ hpaˍ ca k'awꞈ g'awˆ keu tehꞈ k'oˆ piˇ naˇ, Saˍ laꞈ lonˉ-oˬ, g'awˆ maˇ g'a-oˬ. Mvuhˇ haw meuˆ ve awˬ hk'aw lo meuˆ chiˇ k'ai ve laiˉ kaꞈ laiˉ kaꞈ k'ai ve hk'a peuˬ ca g'awˆ maˇ g'a-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ htaˇ saˍ laꞈ lonˉ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ yaw ve tawˇ hkawˇ awˬ bon maˇ cawˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ, chi nawˬ yaw tawˆ-a ve, nawˬ yaw hpehˇ-a ve, chaw laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ meuˇ caˇ caˇ k'awꞈ yaw k'ai ve pa taw, oˇ ve htaꞈ nawˬ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ maˇ g'a. Chi pa taw awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ gaˬ k'o, maˇ cawˇ leh maˇ daꞈ leh maˇ heˆ ve tawˇ hkawˇ nawˬ maˇ g'a yaw tuˬ shaˍ tiꞈ te-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Tawˇ naˇ leh ka naˇ 16 ka naˇ 20 awˬ hk'aw lo, na sha ve tawˇ hkawˇ lehˬ pehˇ g'uiˬ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Mawꞈ k'aw hk'aw mehˬ jaˇ leh awˬ to awˬ g'aˇ cawˬ piˇ ve ceˇ. Yawˇ ngaˬ hui yaw tuˬ ve tawˇ hkawˇ na sha ve tawˇ hkawˇ, na sha ve tawˇ hkawˇ naˍ paw hk'aw loꞈ e laˇ k'o, na sha ve k'oˆ ve chaw, mawꞈ k'aw hk'aw pehˇ g'uiˬ lehꞈ-a leh mawꞈ k'aw kaꞈ mehˬ ve hk'e le awˬ to htaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ ve hk'e le hpehꞈ piˇ ve ceˇ. Chi pa taw awˬ bon cawˬ leh na sha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui yaw tuˬ loˍ ve. Tawˇ naˇ leh ka naˇ 12 ka naˇ 10 awˬ hk'aw lo, nawˬ tawˇ yaw ve leh nawˬ kanˉ te ve htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e awˬ hpfuhˇ g'a tuˬ yoˬ. A hk'e le maˇ heˆ law, nawˬ yaw baˬ ve tawˇ hkawˇ chi nawˬ geh lo k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve, nawˬ awˬ bon k'awꞈ g'a tuˬ ve. Chi pa taw leh, maˇ cawˇ ve maˇ daꞈ ve awˬ bon maˇ cawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw baˬ ve aꞈ kehˉ, teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve co ha hpawˇ ve k'a muiˬ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'a ve, yaꞈ sheh Kaˇlaˇ hpu ve liꞈ mehˆ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ shu htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo shu htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te shu htaꞈ nyi ma sha la piˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui yaw chehˇ ve k'o, yaꞈ nyi a shaꞈ g'a teꞈ ve leh ngaˬ hui nyi ma sha leh ha lehˬ ve hk'a biˇ g'a tuˬ yoˬ. Ca taw ha tehˬ leh awˬ g'awˇ ku maˇ cawˬ leh hk'aˬ hk'e kaꞈ yaw puiˉ ve pa taw, awˬ bon maˇ cawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ g'a yaw tuˬ le. Awˬ bon cawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui mawꞈ k'aw hk'aw yaw tawˆ la tuˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a biˇ cawˬ ve Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw hk'a biˇ dawˆ keu taˍ leh, Chiˇ mvuh hkawˇ leh co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ k'a leh teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ maˍ daꞈ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ htaˇ, mawꞈ k'aw ha tehˬ, k'awꞈ hk'aw, awˬ hkawˇ nawˬ te hpanˍ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui tawˇ yaw g'a ve yoˬ. Leuˉ leh nawˬ ve awˬ meh htaꞈ kuˬ leh nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh g'a ve yoˬ. Nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hkui tcuhˉ teh taˍ leh ngaˬ hui mawꞈ k'aw ngaˉ leh nawˬ htaꞈ lawˬ hkawˉ g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw puiˉ tuˬ ve awˬ hkawˇ piˇ laˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo haiˬ ve awˬ ceuˬ doˆ taˍ k'o, haiˬ ve tiˉ ngaˬ hui yaw tawˆ la tuˬ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a biˇ cawˬ ve Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ biˇ tuˬ awˬ pon, Kawˇlawˇsehˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ yonˍ taˍ peuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a biˇ cawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'a biˇ nyi ma awˬ hk'aw biˇ la tcuh laˇ-oˆ. Teˇ nyi le le nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ, k'a muiˬ hkawˇ k'a ve co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yaw leh teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ chehˇ g'a ve, ngaˬ hui ve tawˇ hkawˇ lehˬ g'a kaˇ ve chaw ve naˍ paw awˬ hk'aw na sha ve, mawꞈ k'aw hk'aw lo pehˉ g'uiˬ caˇ keu-a leh mehˬ ve hk'e le awˬ to htaꞈ awˬ bon cawˬ piˇ g'a ve hk'e le tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ yaw puiˉ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve ha tehˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Leuˉ leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Hkriꞈ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ tawˇ hkawˇ hk'a biˇ keu laˇ leh, yaw tawˆ la ve tawˇ hkawˇ hk'a peuˬ lehˬ chiˇ mvuh hkawˇ, co ha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ g'aˇ piˇ daꞈ hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Maˇ heˆ heˆ ve awˬ lawn htaꞈ ca k'oˆ ve, awˬ bon maˇ cawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ca k'aoˍ ve, ba daꞈ g'uiˬ daꞈ ve daꞈ hk'u te ve, awˬ bon maˇ cawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw baˬ ve aꞈ kehˉ, awˬ bon cawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw leh, teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ peunˍ piˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ.